arglwydd yw, hwn wyt cariad. Cariad i'w chlaw pob cariad. Cariad i fesur a di drai. Cariad llawn trigaredd am y ddeiant. Bendithiwn dy enw am dy holl ymwneud grasol â ni, a gweddion am ras sydd garu'n well bob dydd. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i chi i roedfa ddigidol yr wythnos hon o dwy nôl yng Nghaerfyrddin. Mae tyma bach yn oerach fan hyn negoddi mas yng Ngwlad Tai, ond mae'n dda cael dychwelyd gadre'n saff. Croeso cynnes iawn i chi gyd. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addolian i bore yma. Diolch am eich cwmni. Thema'r roedfa heddi ydy cariad. Mae cariad yn rhan holl bwysig o'n bywydau ni. Mae prinder neu ddiffyg cariad yn achosi bob math o broblemau. I ni'n gweld llai a llai o gariad yn y byd, ac yn ei le mwy a mwy o gasineb a chreulondeb hefyd. Cariad ydy'r sylfaen i berthynas iach gydag eraill a gyda Duw. Mae yna 3 math gwahanol o gariad yn y Beibl. Eros, sef cariad rhamantus. Philos, sef cariad brawdol, hynny yw cariad at ffrindiau a theulu. Ac yn drydydd wedyn, agape, cariad aberthol. Cariad sy'n rhoi heb ddisgwyl dim yn ôl. A dyna'r math o gariad y mae Duw yn dangos tuag ato ni. Agape, cariad agape, yw cariad Duw. Gadewch ni wrando ar y darlleniad hwn o'r 4edd bennod o lythyr cynta Ioan. Ffrindiau annwyl, gadewch ni garu'n gilydd, am fod cariad yn dod oddi wrth Dduw. Mae pawb sy'n caru fel hyn wedi enni'n blentyn i Dduw ac yn nabod Duw. Os ydy'r cariad hwn ddim gan rhywun, dydy'r person hwnnw ddim yn nabod Duw chwaith, a mae cariad ydy Duw. Dyma sut wnaeth Duw ddangos i gariad tuag ato ni. Anfonodd a unig fab i'r byd, mwyn i ni gael byw trwyddo. Gweddiwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, diolchwn i ti heddi am dy gariad. I ni di darllen fod cariad yn dod oddi wrth Dduw.
Rwyt ti'n dduw sy'n caru tu hwnt i eiriau. Rwyt ti wedi dangos dy gariad tuag ato ni wrth anfon dy fab i'n byd, mwyn i ni gael bywyd drwyddo. Mae hi'n amlwg wrth ddarllen dy fod ti eisiau ni rannu yn y cariad hyn yr wyt ti'n ei gynnig i bawb. Yn gweddi ni heddi, yw y bydd y cariad yma'n dod yn real yn ein bywydau. Mae dy gariad di yn gariad gweithredol, yn gariad sy'n rhoi bywyd a hwnnw'n fywyd ar ei orau. Helpa ni fel dy bobl di i rannu'r cariad yma gydag eraill. Nertha ni ein tad i garu'n gilydd. Rhoddoi thineb ac ymynedd i ni wrth ddelio gyda phobl eraill. Rho gydymdeimlad yn ein calonnau ac awydd i fod yn gymwynasgar. Rwyt ti di rhoi'r cyfan i ni wrth aberthu dy unig fab ar y groes. Felly agora'n meddyliau'n calonnau, fel ein bod ni'n gallu profi a rhannu'r cariad yma. Arglwydd i ni'n cyflwyno'n gilydd i ti y bore hwn yn frodyr a chwiorydd yn y ffydd. I ni'n gweddio am ysbryd o gydweithrediad mwyn gallu addoli a diolch o waelod calon i ti. I ni'n cyflwyno hefyd ein brodyr a chwiorydd ar draws y byd sy'n byw bywydau llawer iawn caletach na ni. I ni wedi'n bendithio gyda'r rhyddid a heddwch yma yng Nghymru. I ni'n gweddio dros Gristnogion sydd yn dioddef mewn mannau gwahanol yn y byd. Yn gweddio bydd dy bobl di sydd yn dioddef erledigaeth a chaledu yn cael eu cysuro a'i nerthu ddal ati. Cofion arbennig yr wythnos hon arglwydd am drigolion Jamaica. I hannus nhw wedi cael ei lethu gan gorwyntoedd a llifogydd, a phob man arall sydd yn dioddef o ganlyniad i drychinebau naturiol. Helpa ni arglwydd i fod yn hael wrth roi eraill. Nid yn unig trwy roi arian, ond drwy roi o'n hamser anhegni i helpu'r llai ffodus sydd yn hamgylch ni yn ein cymuned ni. Helpa ni adlewyrchu cariad Iesu wrth i ni helpu bobl eraill fel y gwnaeth pan oedd ar y ddeiar. Ond helpa ni hefyd i ddeall mae'r peth pwysicau i rannu y phobl eraill yw'r newyddion da am aberth Iesu ar y groes, i fod e wedi marw ac yna i wedi godi'n fyw ar y trydydd dydd. Diolch i ti am Iesu. Diolch i ti am ei fywyd ar y ddeiar, a'n bod ni'n medru dilyn i fywyd fel esiampl. Roedd Iesu'n helpu rhai llai ffodus ac yn helpu tlodion cymdeithas fel y dall a'r cloff. Helpa ni dy wasanaethu di yn yr un ffordd. Tywallt ysbryd ar y gwasanaeth hwn heddi ac agor ein calonnau i dderbyn dy air di. Bydd gyda ni wrth i ni fynd yn ôl i'n cartrefi ac yn ôl i'n bywyd pob dydd. Helpa ni fyfyrio dros yr hyn a fyddwn ni glywed heddi. Cyflwyno neweddi hon yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. A'n dysgodd ni, wrth weddio, i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddi ar denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dar oi ni heddiw ein bara bainyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiw nina i un dyledwyr, ac nac arwa i ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can eseiddo ti o deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Fe all cariad fod yn y hafan fwy yng nghanol storm dy fyd. Fe all fod yn y diogysu ac yn doeth gadw'n glid. Ac yn dy awr dy wytha ar gofid lond y gôl, codd cariad ddaw i tharwain adren ôl. Fe all cariad fod fel llwybyr neu ddrws sy'n lledr hel. Mae'n dy dden
a dy gael i dynnu'r lle. Ac os cael hen o budiau'r byd i thrysu gan ei braw, pob cariad fydd yn gafael yn dy law. Bydd cariad fel y dyr i ryw rai carian byw, i rai mae'n ffordd galon, i eraill ffordd o fyw. Medd rhai am gariad gadael liw, meddai y mochwng llwyr. Bydd rhai'n dweud cariad yw o peth, rhai'n dweud pwy a Fe all cariad fod fel cefnfor, llawn o boena, llawn o fraw, megis fflamau tan a rhaiaf oer, taran yn y glaw. Os bydda fyw'n dragowi, a Duw'n rhoi neb i mi, wrth gof yn cariad fydd amdana ti. Bydd rhai am gariad gadael liw, meddai yn mochwng llwyr. Bydd rhai'n dweud cariad yw bob peth, rhai'n dweud pwy a Fe all cariad fod fel cefnfor, llawn o boenau, llawn o fraw, megis fflamau tan a reiaf oer, taran yn y glaw. Os bydda fyw'n dragowi, a Duw'n rhoi neb i mi, wrth gof yn cariad fydd amdana ti. Sgwn i os ydych chi'n gwybod beth yw maint pêl-drod. Wel, mae gan FIFA gyfarwyddiadau manwl iawn am fesuriadau pêl-drod. Fel un mae'n gweud, of a circumference of not more than 70 centimetres, 28 inches, not less than 68 centimetres, 27 inches, not more than 450 grams, not less than 410 grams in weight at the start of the match. Wel nawr te. Chewch chi ddim defnyddio pêl tennis i chwarae pêl-drod. Na phêl glan y môr ysgafn. Mae rhaid cael pêl sydd y maint cywir a'r pwysau cywir. Rhaid cael pêl sy'n dilyn y canllawiau sydd yn y llyfr rheolau os am chwarae gêm iawn o bêl-drod. Beth am y fflagiau sydd ar y cae? Odych chi'n meddwl fod yna rheolau am y fflagiau? Wel oes. A flag post not less than 1.5 metres high, with a non-pointed top and a flag must be placed at each corner. Flag posts may also be placed at each end of the halfway line, not less than 1 metre outside the touchline. Oes. Mae yna reolau manwl am y fflagiau hefyd. I ddweud y gwir, mae'r llyfr reolau yn 144 o dudalennau o hyd ac yn sôn am bob agwedd o gêm bêl-drod. Mae yna reolau am uchder y gôl, hyd y gêm, nifer o chwaraewyr, nifer o newidiadau, substitutions, ciciau rhydd, ciciau'r smotyn, mae reolau pêl-drod yn fanwl iawn. Pan mae tîmau pêl-drod yn chwarae'n erbyn ei gilydd, mae rhaid iddyn nhw ddilyn y reolau. FIFA sy'n gwneud y reolau, a mae rhaid i bob gwlad yn y byd ddilyn yr un reolau. Dydy tîm pêl-drod Cymru ddim yn cael chwarae gyda 14 person ar y ca. Dydy tîm Ffrainc ddim yn cael rhoi gôl fawr un ochr i'r ca a gôl fach ar ochr arall i'r ca. Pam ych chi'n meddwl bod angen i FIFA ysgrifennu'r rheolau yma? Wel, tegwch i bawb, lles y gêm, ac i gadw trefn ac yn y blaen. Os ydy chwaraewyr yn torri un o'r rheolau, beth sy'n digwydd? Mae'n cael carden goch neu garden felen. Oedd yn rhaid i FIFA ysgrifennu reolau pendant am nifer o resymau gwahanol. Ond i ni gyd yn gwybod bod angen rheolau i gadw trefn. Mae rheolau hefyd yn sicrhau fod pawb yn gwybod beth yn union maen nhw fod i wneud mewn gêm.
Mae holl wledydd y byd yn gwybod os yw nhw eisiau chwarae pêl-drod bod yn rhaid iddyn nhw i fyddhau i'r laws of the game. Mae rheolau yno i helpu bobl. Ond, nid llyfr rheolau ydy'r Beibl. Mae pobl yn aml yn meddwl mai llyfr rheolau ydy'r Beibl, ond mae hynny'n wir. Stori Duw ydy'r Beibl, ac nid set o rheolau. Mae'r Beibl yn stori gariad sy'n sôn am ei gariad mawr tuag ato ni. Gwrandewch eto ar adnodau rhyfeddol hyn o bennod 4 o lythyr cynta Ioan. Ffrindiau annwyl, gadewch i ni garu'n gilydd. Am fod cariad yn dod o ddi wrth Dduw, dyma sut wnaeth Duw ddangos i gariad ato ni. Anfonodd unig fab i'r byd, mwyn i ni gael byw drwyddo. Mae Duw eisiau ni garu'n gilydd. O Dduw ei hun mae cariad yn dod. Duw cariad yw. Mae Duw neu'n caru ni gyment fel i fod ydi anfon i fab i'r byd i farw ar groes droso ni. Iesu sydd wedi cael y garden goch yn ein lle ni, nad oedd e'n ei heiddi hi o gwbl. Sdim sôn am gariad yn rheolau FIFA. Sdim sôn am gariad mewn rhyw set o rheolau. Ddim mewn rheolau rygbi na rheolau Monopoly. Mae'r Beibl yn wahanol i bob llyfr arall yn y byd. I barhau gyda'r thema o gariad, gadewch i ni edrych ar adnodau enwog iawn sy'n sôn am gariad. Mae'r geiriau mas o'r 3 bennod ar 10 o lythyr cynta Paul at y Corinthied. Os wy'n siarad ieithoedd diethyr, neu hyd yn oed iaith angylion, heb gariad, dwi'n ddim byd, ond jar metel swnllyd, neu symbal yn diesbedain. Falle bod gen i'r ddawn i broffwydo, a'r gallu blymio'r dirgelion dyfnaf, neu'r wybodaeth i esbonio popeth. Falle bod gen i ddigon o ffydd i symud mynyddoedd, ond heb gariad dwi'n dda i ddim. Falle mod i'n fodlon rhannu'r cwbl sy'n gen i gyda'r tlodion, neu hyd yn oed yn fodlon marw dros y ffydd, ond heb gariad dwi'n ennill dim. Mae cariad yn amyneddgar. Mae cariad yn garedig. Dydy cariad ddim yn cefnfigeni, ddim yn broli o'i hun, nac yn llawn ohono'i hun. Dydy cariad ddim yn gwneud pethau anweddus, nac yn mynnu ffordd i hun drwy'r adeg. Dydy ddim yn digio a ffwdi, mae e'n fodlon yn chofio pan mae rhywun wedi gwneud cam.
Dydy cariad ddim yn mwynhau gweld regioni. Be sy'n i'w wneud yn llawen ydy'r gwir. Mae cariad bob amser yn amddiffyn, bob amser yn credu, bob amser yn gobeithio, bob amser yn dal ati. Fydd cariad byth yn chwalu. Bydd proffodiliaethau'n dod i ben, y tafodau sy'n siarad ieithoedd dieithr yn tewi, a fydd ddim angen geiriau wybodaeth. Wedi'r cwbl, ychydig i ni wybod, a dydyn ni'n proffwydo ni ddim yn gwneud popeth chwaith. Ar hyn o bryd, mae gyda chi 3 peth sy'n aros, ffydd, gobaith a chariad, ond y mwyaf o'r rhain i gyd ydy cariad. Ydych chi wedi sylwi ar gymaint o addurniadau siap calon gallwn ni prynu'ch cartre, neu addurniadau sydd â siap calon arnyn nhw? Yn ddiweddar, mae'r twf wedi bod mewn addurniadau tŷ a chadwyni Cymraeg sy'n dangos y geiriau ffydd, gobaith, cariad. Mae gweld yn cynhesu'n calonnau. Peth braf ydy gweld geiriau'r Beibl yn cael eu harddangos mor amlwg. Tybed ydy pawb sydd yn ei harddangos yn sylweddoli mae geirio'r Beibl i nhw. Mae mor hawdd rhoi addurniadau siap calon i fyny yn ein cartrefi, siap sy'n cael ei gysylltu gymaint â chariad. Ond pa mor hawdd ydy gofalu fod ein cariad ni'n gyson a'r disgrifiad a gawn ni yn adnodau o 1 Corinthian 13, sut mae dechrau diolch fe gyda ni dad nefol sydd yn ein caru ni fel hyn. Dyma'r disgrifiad i ni'n cael o gariad sydd yn adnodau hyn. Mae'n amyneddgar, mae'n garedig, smofen cenfigeni, smofen brolio ei hun, dyw e ddim yn gwneud pethau hyll, dyw e ddim yn mynnu ffordd ei hun drwy'r adeg, dyw e ddim yn digio a ffwdi. Mae fe'n anghofio pan mae rhywun wedi gwneud cam. Mae'r gwir yn ei wneud yn hapus, mae'n amddiffyn, mae'n credu, mae'n gobeithio, mae'n dal ati. Dyna'r math o gariad sydd â chyhyrau go iawn yn dyfe. I ni'n cael darlun clir o'r cariad cyhyrog hwn yn y restr yna. Darlun o'r ffordd mae Duw yn ein caru ni. I ni'n gwybod yn ein penne fod Duw yn ein caru ni. Ond os edrychwn ni ar y rhestr, gallwn ni atgoffa'n hunain o'r troion mae Duw wedi dangos i gariad tuag ato ni yn y ffyrdd yma. Mae'n werth i ni oedi o bryd i'w gilydd, a meddwl am yr holl ffyrdd i ni wedi profi cariad Duw, ac wedi meddwl, rhoi diolch iddo fe, am y fath gariad agape. Dyna workout ysbrydol werth chweil i bob yr un ohono ni. Ac unwaith fydd cyhyrau ein cariad a'n diolchgarwch iddo fe wedi cynhesu'n iawn, fe awn ni ati i weithio ar yr agweddau rheini o'n cariad at eraill, a thuag ato ni'n hunain. Tipyn o waith ar yr ymynedd a'r caredigrwydd heddi wedyn ni, a gweithio ar beidio mynnu'n ffordd ein hunain fori. Parhau edrych ar y rhaglen ymarfer, gan weithio'n galetach ar y darnau rheini sydd angen mwy o sylw. Na, nid teimlad cynnes braf yn unig i'w cariad, ond sylfaen ein ffydd a grym ein gobaith. Duw, cariad yw. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.